Anseo ag gcathair saibhín in iarraidh iascaireas ciarraí tá an chóir le contae i mbun pleanáil do Glasbhealach Nua don ceantar. Is bealaí saor ó thráchtaí Glasbhealach agus is féidir le daoine dul ag rothaíocht nó ag siúl orthu. Tá Glasbhealach le feiceáil fud fad na tíre anois mar cuid den achtas heistil gníomhach a chur an béim ar an rothaíocht agus an siúl mar bhóna iompar. Don Corle ag ar a tuairimí an phobal ar an Glasbhealach Nua chluisteáil agus mar sin, leabhar mé le daltaí is scoil saibhín le nádúrmí a ált. Bíonn sé an donseireacht ag dul ag rothaíocht ar an mórán seo, mar bíonn a lán carranna agus níl aon lána rothar. Tá achlaíocht an tábhachtach. Tá sé go maith dá de chuirp de cheann. Go pearsantop is bra lom a bheith san éir uair mar chuann sé achas orm agus mochiam níos fear. Is léir ó bheith caint leis na daltaí scoile anseo go ndéanamh Glasbhealach Nua anna difear de haolbhaint na háite agus an tslí ina mbíonn siad ag taisteal chomh maith. Níl aon obair tosa air go fóil áfach mar tá an chóir le contae ag ar a tuairimí an phobal a bhailiú roimhe sin. Dhéan siad iarracht cead pleanáil a ált don Glasbhealach siar i fiche fiche ach níor éirigh leo ag an am. Níor amhaint na háite sásta leis an gcur chuige. Tá siad ag súil go mbeadh siad an am daoine thosa bheith anuair seo agus an Glasbhealach a ceangailt leis na Glasbhealaí eile timpeall chun de ciarraí. Seán an bhfuil ciarán Nuacht Cúla4, Cathair Saibhín.